Belakangan ini dihebohkan dengan kasus obat batuk buatan India yang menewaskan anak. Bahkan penggunaan obat batuk berbentuk sirup diisukan tengah menyebabkan 66 anak di Gambia, Afrika Barat dilaporkan meninggal dunia usai mengalami gagal ginjal. Kejadian tersebut dikaitkan dengan mengkonsumsi obat batuk berbentuk sirup buatan India. Merespon hal itu, Badan Pengawasan Obat dan Makanan menyatakan keempat obat batuk buatan India itu tidak terdaftar di Indonesia. BPOM secara terus-menerus melakukan monitoring dan pengawasan pre- dan post-market terhadap sarana dan produk yang beredar untuk perlindungan terhadap kesehatan masyarakat dan menjamin produk yang terdaftar di BPOM dan beredar di Indonesia aman dikonsumsi.